Hello, ripengrang sakantikon rimchaksoa ia somaina. Da·alode anga na·simangni dakchakako man·e monetize chu·gimik enable-ko man·aha. Una chinga da·alde jekon Mama MK aro NS Sangma bisong baksa chinga paltiko dakatenga, alaniko dakatenga. Nikimna chingni Mama Birubarini ia principal secondary-ni bisongba ang baksa bakba ra·paenga iarang. Magulmarini. Ia Magulmarini agana principal. Ia NS-ba dongpaenga. Aro Mama MK rangsa. Bisong nanga kusi ong·bee, bisong angna bilongen dakchakaha. Aro uasa ong·aija na·simang sakantian angna dakchake. Angko 1K-oni uchi 2K, 3K ong·atan baksana anikode monetize enable ong·ana kingking na·simang dakchakaha. Uni gimin bisongna anga paltiko on·atengamo. Uni gimin da·o ian nibo, momo ine agangen. Nibo na·song chima ong·gen. Amcharangkoba ringen. Iamna momo on·aha, nikode salad, aro uno do·chirang donggen. Aro dingtang dingtang cha·anirangkode na·simangna bon·ede mesokatjua mo. Ima jeko chingna mikkango on·enga, ukosa na·simangna mesokatenga. Nigimin ripengrang, na·simangko mitelbejok. Niming na·simang sakantinan angna dakchakanina, anga mamung bon·piskani dongjagenchim ong·oba. Na·simangna Isolni dongdao patiskachina. Nigimin nikran baksa nikna man·enga, ian chingni MK rangsa ong·a. Ian YouTuber-ni chimba saksa ong·a, A·chikrangoni. Imina bang·a skin nanganirangkode, bang·a skin-rangkode chinga biniko man·rongbata. Da·ode bia, iade bini da·o mesokatgipade pias ba rasin agangen. Rasin mai agangen. Da·ode ia, cha·enga. Acha, pork-ma maida? Ia, pork-ma momo. Chicken? Chicken. Ha? Chicken. Ia pork-ma chicken? Ia apsan dake. Ia Birubari secondary-ni principal. Ikan ismen katenga. Pork-ma chicken ira? Oho, andi chicken. Maina? De, anga cha·skanako. Iako donaskana. Iako anga tangtapkuja ra·skabo. Nigimin apsan dake NS. NS Sangma. Ya. NS Sangma. Bisongba ang baksa bakko ra·engaha. Nigimin cha·enga. Ang baksa bini ka·sagimin uachi janggalchi donga. Bede angna kratcha·ana. Janggalchi. Am ra·baskabo. Chinga ia cha·anikode, namnamgipa cha·anikode, chinga ia street food-oniko man·ane, ripeng ra·skon katna man·enga. Nigimin apsan dake ia Mama MK rangsa. Bia suk ong·en cha·atengaha, toba toman cha·konde. Iade toa, tasty. Tasty toana ni. Konde mo ta·sui cha·atenga. Na·simangba ia cha·na sikenchim ong·ode chingni area-chini contact ka·bo. Mama NS-ko contact ka·bo ne. Mama NS baksana aro MK rangsako contact ka·bo. Cha·nabe. Un baksana ga·sugipa scenery-rangko na·simang nikatama ia chiko. Chinga ianon cha·enga. Nigimin mitelbea na·simang sakantikon ne.